電車は横須賀線直通快速久里浜行きです。前4両は途中の逗子止まりです。停車駅は市川、新小岩、錦糸町、学路町、新日本橋、東京と東京からの各駅です。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。グリーン券を車内でお買い求めの場合に駅での発売額と異なりますのでご了承ください。次は市川です。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はつり革や手すりにおつかまりください。This is a local line rapid service train for Kurihama. The first 4 cars will go only to Zushi. Green cars are car number 4 and number 5. A green card ticket is required in the green car. The next station is Ichikawa JO24. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent an accident, so please be careful. 電車が揺れますのでご注意ください。お立ちのお客様はつり革や手すりにおつかまりください。We will be changing to another track. If you are standing, please hold on to a hand strap or rail. まもなく市川。お出口は右側です。小岩へおいでのお客様はお乗り換えです。市川の次は新小岩に向かいます。The next station is Ichikawa JO24. The doors on the right side will open. Please change it for the Sobu Line local service. The stop after Ichikawa will be Shinkoima.